Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Паян Чӑваш Ене Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Вероника Скворцова килсе ҫитрӗ. Шупашкарти аэропортра ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, правительство вице-премьерӗ, сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова тата ытти официаллӑ ҫынсем кӗтсе илчӗҫ. Мускав хӑнин ӗҫлӗ программинче Президент перинаталь центрӗн, Республикӑн ача-пӑча клиника больницин тата Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн ӗҫ-хӗлпе паллашасси. Унсӑр пуҫне Вероника Скворцова ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ канашлӑва хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Унта медицина реабилитацине аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яма тӗллев лартнӑ. Ку енӗпе республика пуян опыт пухнӑран те Шупашкара 87 регионтан пуҫтарӑннӑ. Унти сывлӑх сыхлав органӗсен ертӳҫисем, обязательнӑй медицина страхованийӗн вырӑнти пуҫлӑхӗсем, медицина реабилитацийӗн тӗп специалисчӗсем. Чӑваш Енре ҫӗршывра чи малтанхисен шутӗнче юн тымарӗсене сиплекен травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗсем уҫма пултарнӑ. Тахҫантанпах перинаталь центрӗ те ӗҫлет. Ҫавна май пирӗн тӑрӑхра ытти ҫӗртинчен маларах реабилитаци мелӗсем вӑй илме тытӑннӑ. Медицинӑн кирек хӑш отраслӗнче те. Ку вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен операци туса сипленӗ хыҫҫӑн пациента ура ҫине тӑма та пулӑшмалла. Шупашкарта мӗн курнине-илтнине Раҫҫей медицина специалисчӗсем паянхи канашлура та сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн паха опыта хӑйсем патӗнче анлӑрах сарма йышӑнчӗҫ. Реабилитаци пулӑшӑвӗ памалли ҫӗнӗ стандартсене тата ӑна аталантармалли ҫӗнӗ ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Лару умӗн вара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑш-пӗр реабилитаци уйрӑмӗнче пулса курчӗ. Сывлӑх сыхлавӗнчи ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗнине, вӗсем чӑнласах пулӑшнине хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Виҫӗ хут Паралимпиада чемпионки Лена Иванова республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен реабилитаци центрӗнче сывлӑхне ҫирӗплетнине паян ӗненме те йывӑр. Халӗ вара сиплев ӑнӑҫлӑхне пӗтӗм тӗнче курать. Центрта та Ленӑпа мӑнаҫланаҫҫӗ. Кунта сывлӑхне ҫирӗплетекен ачасемшӗн вара вӑл маяк вырӑнӗнчех. Данилӑпа Вадим Андриановсем те Лена пек тӗнчипех палӑрма ӗмӗтленеҫҫӗ. Вӗсем центра 10 ҫул ҫӳреҫҫӗ ӗнтӗ. Амӑшӗн сӑмахӗсем тӑрӑх, малтанхи кунсенче утма мар, хӑйсем тӗллӗн ларма та пултарайман. Реабилитаци мелӗсем анлӑ кунта: физиотерапи, лазеротерапи, бальнеотерапи, массаж, сиплев гимнастики. Адели тата Гравистат костюмсем те Атлант пневмокостюм пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра инсульт ҫамрӑкланнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Кун пек чухне сиплеве маларах пуҫласан унӑн пахалӑхӗ те лайӑхрах пулӗ. 22 ҫулти Василий акӑ ҫур ҫул каялла калаҫайми тата утайми пулса ларнӑ. Хулари пӗрремӗш клиника больницинче иккӗмӗш хут реабилитаци тухать вӑл. Ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫе тухма ӗмӗтленет. Ыран халӑха асӑрхаттаракан тытӑма тӗрӗслеҫҫӗ. 11-те тепӗр хутчен 11 ҫурӑра электросиренӑсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Республикӑра пурӑнакансене лӑпкӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, внимание всем авари, ҫутҫанталӑк хӑрушлӑхӗ сиксе тухнине тата тӑшман тапӑннине пӗлтерет. Сиренӑна илтсенех радиоприемник е телевизор ярса хыпар итлемелле. Чӑн та, ыран ҫакна тума кирлӗ мар. Пурӗ 78 электросиренӑна сасӑ вӑйлатакан 56 хатӗре тӗрӗслеҫҫӗ. 20 ҫул каялла Улатӑрта ӳнер музейӗ уҫнӑ. Экспозици икҫӗр живопиҫ тата графика ӗҫӗнчен тӑнӑ. Вӗсене Улатӑрти таврапӗлӳ музейӗнчен, халӑх картина галерейинчен тата уйрӑм ҫынсен пуххисенчен пуҫтарнӑ. Ҫак тапхӑрта тӗп фонд 2000 ҫитнӗ. Ку эрнери ытти пулӑм пирки Кун-ҫул утти ярӑмра. Мартӑн 27-мӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ. Ҫак кун пирӗн республикӑра ҫулленех Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетеҫҫӗ. Вӑл ҫичӗ номинаципе иртет. Чи лайӑх спектакле, режиссера, арҫын е хӗрарӑм рольне ӑнӑҫлӑ калӑплакана, ача-пӑча спектакльне палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех спектакле музыка тата сценографи тӗлӗшӗнчен илемлетекене чыслаҫҫӗ. Мартӑн 28-мӗшӗнче шӑп 75 ҫул каялла Анатолий Большаков актер, драматург, куҫаруҫӑ, РСФСР культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 1957 ҫултанпа ӗҫленӗ, радио, телеспектакльсенче вылянӑ, фильмсене чӑвашла куҫарас ӗҫре тӑрӑшнӑ. 135 ҫул каялла Гаврил Федоров ҫуралнӑ. Вӑл 800 ытла чӑваш халӑх юррине пӗлнӗ. Вӗсен кӗввисем тури чӑвашсен юррисем, Гаврил Федоровран Максимов, Павлов, Воробьев, Парамонов ҫырса илнӗ 146 юрӑ тата ытти сборниксенче тухнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасене кану лагерьне яма ашшӗпе амӑшӗн халех хатӗрленмелле. Шупашкарти 61-мӗш шкулта мартӑн 30-мӗшӗнчен операторсем заявлени йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫуллахи канӑва ҫуркуннех палӑртмалла. Шкул ачисен ашшӗпе амӑшӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗ ҫӗнӗ меслет шыраса тупнӑ. Хулари кашни шкулта заявлени йышӑнакан операторсем ҫирӗплетнӗ. Вӗсем ирхине 9 сехетрен пуҫласа каҫхи 7-ччен, шӑматкунсерен 9-тан 2-ччен ӗҫлеҫҫӗ. Заявка пама ашшӗ-амӑшӗн паспорчӗ, ачан ҫуралнӑ хучӗ, медицина страховани полисӗ кирлӗ. Ҫав хутсем тӑрӑх программӑра даннӑйсене тултаратпӑр та вара пире программа хутсене, уведомлени, квитанцисене кӑларса парать те вара эпир ашшӗ-амӑшӗсене пӗр уведомлени, квитанци тӳлемелли хутне паратпӑр, хамӑр валли ытти хутӗсене хӑваратпӑр. Проект йӗркелӳҫисем ҫак программа вӑхӑта перекетлессе шанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ӗҫре оператор ӗҫӗ яваплӑ. Хулари 59-мӗш шкулта хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. 1500 ача валли 14 оператор хатӗрленӗ. Вӗсем республикӑри ачасен даннӑйӗсене заявлени йышӑнакан автоматизациленӗ тытӑма кӗртӗҫ. Информацие тӗплӗ тӗрӗслесен регистраци иртнине ҫирӗплетекен заявлени тата путевка хакне тӳлемелли квитанцине парӗҫ. Путевка илмелли вӑхӑт пирки те оператор пӗлтерет. Енчен те пӗр-пӗр сменӑна лекеймесен теприне вырӑн пулсан резерв тесе паллӑ тӑвӗҫ. Путевкӑна илме килӗшмесен вӑл черетре тӑракан тепӗр ҫемьене лекет. Путевкӑшӑн перекет банкӗ урлӑ тӳлемелле. Вӑл кӑҫал 10 680 тенкӗ тӑрать. Ҫемьесен тупӑшне кура социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем пур. Кашни ҫын пуҫне тупӑш пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен 150% сахалрах-тӑк путевкӑшӑн 2136 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Ҫав палӑртнӑ виҫерен нумайраххисен 3204 тенкӗ хатӗрлемелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Александр Петров. Чӑваш халӑхӗн этнопедагогӗ Иван Юркин ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитнине халалласа унӑн тӑван ялӗнче Тутарстанри Пӑва районӗнчи Пӳркелте асӑну хӑми уҫрӗҫ. Тутар Республикинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Юркка Иванӗ 1863 ҫулта Чӗмпӗр кӗпӗрнинчи Пӑва уесне кӗрекен Пӳркелте ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ удел хресченӗ пулнӑ. Сакӑр ачаллӑ ҫемьере иккӗмӗш ывӑл пулнӑ вӑл. Юркка Иванӗ чӑваш халӑх йӑли-йӗркине пухас, унӑн сӑмахлӑхне аталантарас ӗҫре тарӑн йӗр хӑварнӑ. Хальлӗхе вӑл пухнӑ пурлӑха пур енлӗ тӗпчесе те ҫитереймен. «Эпӗ ҫырни пӗр ҫулшӑн кӑна мар, чӑвашсемшӗн пин ҫуллӑх ҫыратӑп», тесе ахальтен каламан вӑл. Вӑл чӑвашсен авалхи тӗнне вырӑсла куҫарса тӗнче ҫине кӑларать. И тӗнчери религисен ҫумне чӑвашсен авалхи тӗнӗ ҫыпӑҫать. Унччен пӗлмен, вырӑс науки те, тӗнче науки те пӗлмен. А ӗҫне куҫарнӑ Ашмарин Николай Иванович. Иккӗмӗш ӗҫӗ Юркинӑн ҫавӑ. Вӑл пуҫласа чӑвашла калавсем, повеҫсем ҫырма тытӑнать. Виҫҫӗмӗшӗ вара ун ҫавӑ, что чи малтан чӑвашсенчен 1905 ҫулта революци, вырӑс революцийӗ чухнех чӑваш патшалӑхӗ тӑвасшӑн ҫунса ҫӳренӗ. Чӑвашсем революци тӑвасран хӑраса хаҫат уҫма ирӗк паман. Пӗррехинче Юркка Иванӗ тӗлӗкре ҫурт курнӑ. Ун йӗри-тавра чӑваш халӑхӗ пухӑннӑ пек тӗлленнӗ. Шел, чӑвашсен культура центрне чӑнлӑхра вӑл йӗркелеймен. Анчах та ҫуртне пурпӗр хӑпартнӑ. Хаҫат кӑларма путвалта типографи те йӗркеленӗ. Халӗ ак хурлаҫҫӗ Юркин чӗлхи кивӗ, Юркин йывӑр абзацсемпелен ҫавӑрса ҫырать тесе мар. Вӑл авалхи чӑвашсен йӑли, авалхи чӑвашсен сӑмахӗ. Ак эп хам та астӑвап, асаннесем калаҫса ларнине. Хальхи пек пирӗн пек вырӑс сӑмахӗсем хутӑштарса калаҫмаҫҫӗ вӗсем. Вӗсем чӑн чӑвашла, кӑмӑла килмелле, кӑмӑлӗсене уҫса калаҫатчӗҫ. Юркин та ҫавӑн пек ҫырнӑ. Юркка Иванне ял-йыш нихҫан та манмасть. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнче тӗпленнӗ чӑвашсем те кунта час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӑл 150 ҫул тутарнине халалласа Пӳркелте асӑну хӑми уҫрӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Николай Угаслов, Тутар Республикин Чӑваш наципе культура автономи центрӗн ертӳҫи Константин Яковлев, Чӗмпӗр облаҫӗнчи чӑвашсен Эткер фончӗн президенчӗ Олег Мустаев, Тутар Республикин Пӑва район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рафаэль Абузяров, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ертӳҫисем, депутатсем, паллӑ ӑсчахсем, кӳршӗ ялти вӗрентекенсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансем, Иван Юркинӑн ҫывӑх тӑванӗсем пулчӗҫ. Вӑл пирӗншӗн пӗчӗкренех символ пулса тӑнӑ, символ пулса тӑнӑ. И халӗ те эпир уже 150 ҫул уже вӑл ҫуралнӑ кунтан, да, эпир ӑна таки асӑнса тӑратпӑр. Юркка Иванӗн идеологийӗ музей ҫурт ҫывӑхӗнчи юпара упранать иккен. Ӑна темиҫе ҫул каялла йывӑҫран эрешлесе касакан ӑста Сантӑр Бикл хатӗрленӗ. Уява пухӑннисем чӑваш халӑхӗн паллӑ ывӑлне сума суса хӑйне евӗр йӑла туса ирттерчӗҫ. Киремет тунӑ, кӗл тунӑ халӑх Турӑран тыр-пул. Музей ҫивиттине ҫӗнетме, ӑш-чиккине пуянлатма, тулашне тирпей кӗртме ӗмӗтленекен пӳркелсене пулӑшма шантарчӗҫ. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи универсиада вутне йӑтса чупакансем Пӑва урлӑ каяҫҫӗ. Тутарстан чӑвашӗсем вӗсене Пӳркел музейне йыхравлама хатӗрленеҫҫӗ. Пӑва районӗнче ҫав кун тата тепӗр пысӑк уяв иртмелле – Сабантуй. Юркка Иванӗн пултарулӑхӗ пирки малалла ялти клубра калаҫрӗҫ. Чун-чӗрене паян тӑван сире салам каласшӑн ҫав ҫыннисене, ял-йышсене, унӑн мӑнукӗсене, мӗншӗн тесессӗн паянхи кун ун кил-ҫурчӗ сыхланса юлнӑ. Паян эпир унта пултӑмӑр, музейне кӗрсе куртӑмӑр. Вот. Мӗншӗн тесен ун пек вырӑнсем хальхи кунсенче сахал пулнӑ тӑвансем. Чӑвашлӑхшӑн ҫунакан хастарсем музее ҫӗнӗ экспонатсемпе пуянлатрӗҫ. Шкул ачисем вӗтӗ шӑрҫаран ал ӗҫӗсем ӑсталанӑ, Курав йӗркеленӗ. Ачасем те ҫак ӗҫе чунпа туртӑннӑ пулсан Юркка Иванӗн ячӗ халӑхра ӗмӗрлӗхе упранӗ, иккӗленӳ ҫук. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Яковлев. Шупашкарти наци библиотекинче Навруз уявӗ иртрӗ. Мӑсӑльмансем ӑна ҫӗрпе кун танлашнӑ тапхӑрта паллӑ тӑваҫҫӗ. Хӑнасем юрӑ-ташӑпа киленчӗҫ, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланчӗҫ. Уява тӗрлӗ наци ҫынни хутшӑнчӗ. Навруз паллӑ тума наци библиотекинче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Уяв тӗрӗк халӑхӗсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӑна вӗсем пур ҫӗрте те, шӑпах хӑшне-пӗрне тӑван ҫӗршывран аякка илсе кайнӑ пулсан та уявлаҫҫӗ. Эпир пӗрленнӗ азербайджансемпе пӗрле ҫак азербайджансемпе чӑваш халӑхӗ хушшинче туслӑх обществи пур ӗнтӗ. Ӑна Агиль Алиев ертсе пырать. Унпа пӗрле Эпир вӑл обществӑна пӗрле тунӑ, Чӑваш Ен общество культура центрӗпе пӗрле ӑна ирттерме тытӑнтӑмӑр. Ултӑ ҫул каялла, 6 ҫул каялла Россия гостиница патӗнчи ресторана пуҫтарӑнса ларса ҫавӑнта пӗтӗм азербайджансем, халь ӗнтӗ вара кӑҫал ытти тӗрӗк халӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ, узбексем хутшӑнчӗҫ ӗнтӗ. Тата таджиксем вӗсем тӗрӗк мар пулассан та ӗнтӗ ислам тӗнӗпе пурӑнса вӗсем те ҫак уява ирттереҫҫӗ иккен. Уявра кашни халӑх хӑйӗн культурипе, йӑли-йӗркипе паллаштарма тӑрӑшрӗ. Пурте тенӗ пекех плов пӗҫерсе килнӗ. Унпа хӑнасене узбексем те, таджиксем те, азербайджансем те сӑйларӗҫ. Кунтах Наврузӑн тӗп ҫимӗҫӗ – суманак вырӑн тупнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ Сульхия Бишмадова ӑна пӗр талӑк пӗҫернӗ. Уявра пылак суманак пулсан ҫулталӑкӗпех сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ пулӗ тесе шутлать вӑл. Хӗрсем тутлӑ ҫимӗҫпе хӑналанӑ вӑхӑтра пултарулӑх ушкӑнӗсем сцена ҫине тухрӗҫ. Пӗрисем юрларӗҫ, иккӗмӗшӗсем сӑвӑ каларӗҫ, виҫҫӗмӗшсем ташша ячӗҫ. Уявра сӑмах илнисем Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра патшалӑх тытса пыракан наци политикин тӗп тӗллевсене палӑртса хӑварчӗҫ. Республикӑра кашни халӑхӑн хӑйӗн культурине аталантарма, йӑли-йӗркипе чӗлхине упраса хӑварма тата чӗртсе тӑратма условисем ҫителӗклӗ пулнине каларӗҫ. Пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнни йӑли-йӗркине ӑша хывни ҫывӑхланма, ӑнланма пулӑшать. Тӗрлӗ енлӗ культура, халӑхсен хӑй евӗрлӗхӗ вара ӑс-хакӑла пуянлатать, пурнӑҫа кӑсӑклӑрах тӑвать. Ҫак уява Совет Союз тапхӑр вӑхӑтӗнче тӗн уявӗ тесе уявлама ирӗк паман. Ҫак уяв тӗнпе нимле те ҫыхӑнман. Ҫут ҫанталӑк уявӗ. Мӗншӗн тесен 21-мӗшӗнче пуш уйӑхӗнче ҫут ҫанталӑк ҫӗнӗрен ҫуралать. И ҫак ҫуралнӑ май уявлама пуҫлаҫҫӗ. Ӑна мӗн пур халӑх уявлать, но пирӗн халӑх чи малтанах чи малтан уявлама пуҫланӑ. Эпир те вара ӑна уявласах пыратпӑр. Кашни халӑх вӑл тӑван ҫӗршывӗнчен аякра пурӑнать пулсан та хӑйӗн чӗлхине, йӑли-йӗркине упрама, аталантарма тӑрӑшать. Ку енӗпе республикӑра пурӑнакан мӗнпур ҫынна культура министерстви малашне те май килнӗ таран хавхалантарса, пулӑшса пырӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.